Second Books of Kings, chapter 4, verse 8. One day Elisha went to Shunem, and a well-to-do woman was there who asked him to stay for a meal. So whenever he came by, he stopped there to eat. She said to her husband, I know that this man who often comes our way is a holy man of God. Let's make a small room on the roof and put in it a bed and a table, a chair and a lamp for him. Then he can stay here whenever he comes to us. One day when Elisha came, he went up to his room and lay down there. He said to his servant Gehazi, call the Shunammite. So he called her, and she stood before him. Elijah said to him, tell her, you have gone to all this trouble for us. Now, what can we do? What can be done for you? Can we speak on your behalf to the king or the commander of the army? She replied, I have a home among my own people. What can be done for her? Elijah asked. Gehazi said, she has no son, and her husband is old. Then Elisha said, call her. So he called her, and she stood in the doorway. About this time next year, Elijah said, you will hold a son in your arms. No, my lord, she objected. Please, man of God, don't mislead your servant. No, my lord, please, man of God, don't mislead your servant. Don't deceive your servant. She is rejecting a blessing, a declaration. Object. But no, please do not mislead me. Don't lie to me. Amen. Don't lie. Mangapha amaxesha apho xa kwenziwe inkonzo yakhathwa ngoku. You shall make it boma. Kukho abantu kuze bayimillionaire. Kukho abantu ne abangakwazi uvala umlomo. Hayi. Xa ihlangana hayi. Hallelujah. Si understand ne? Hlala phansi. Jongasikho. No, my lord, she objected. Please, man of God, don't mislead your servant. Usathi man of God. God of men, is it? But the woman became pregnant, and the years about despite ukungakholwa kwakhe, she became pregnant. Kunamaxesha uThixo apho akwazi override le nto wena uyiphikisayo abeyicingayo. Si understand that? Ufika si understand ukuba uThixo akadingi approval yakho. Akadingi approval yakho. Siyavana bazalwane. Akekho umuntu othandwa ngabantu bonke. Si understand that? Inye emhlabeni into ethandwa ngabantu bonke imali. Awuyomali ke wena. Akekho umuntu othandwa ngabantu bonke. Nasecaweni njengoba nilapha nithanda nonke nje. Qani lapha ke banina choice. Cha wenza into ulindele ubethele izandla uzawudana mhla izandla zingabethwa. Hallelujah. And ucinga bangaba wenza nganto right because izandla sibethwanga. But into right yenze uyenze lento ibe right and ufanele ba uyenze. Si understand ne? Now sifumana ku chapter number 4, yes. Bomama babini oqala umama owayesematyaleni if ufunda uverse number 1 le chapter. Uelisha uhleliswe entabeni wondliwa ngamahlungulu ku chapter number 12. Elia wondliwa ngamahlungulu uyathathwa uthunyelwe eSefari nalapho ufika emntwini onemili yokugqibela. Si understandana ne? Ngiqapheleke into akubana uThixo every time efuna usebenza uvumela isimo esinegative phezu kwempilo yomuntu. Amen. Enxa evumela esasimo singesihlanga wena ubone ngathi awufunwa nguThixo. Kanti ngoyena umuntu okhethwe nguThixo for a better position. Siyakwazi sometimes ulwa nezimo ezizophakamisa thina. Ulwe necebo likaThixo. Hallelujah.
I think bengithenga ithetha lonto not last week, the other, when bengithetha ngoYobi. Siyanderstandana ne? uYobi elahlekelwa into yonke. Hallelujah. uYobi wacinga ingaye lento kanti ayikho ngaye ingothixo. Sometimes as these besehlela sikhoma malunga nathi simalunga nepurpose kaThixo phezu kwempilo yethu. So now it's a noble woman. It's a noble woman uhleli nomyeni wakhe. Bahleli kakuhle, and then uElisha uku-ministry. Uhambe egqitha apha kule ndawo siyoshumayela. Ufuna uyakhona ne? Kanini? Ngifuna ufuna uyoshumayela. iBhayibhile ithi every time egqitha apha lo mama ebelokhu ebinvite endlini yakhe for a meal, for a meal. When you are called by God, one thing efuneka ulwe nayo as a called person, pride. Pride. Xa une-pride ungayiphosa imove kaThixo. Ungayiphosa imove kaThixo. So one of the things esibona ku-Elijah, ipride ebengenayo. Xa gqitha kule lokishi, lo mama ude wamqaphela, umqatheliswe nje uba usebenzisa indlela eyi-one. Wambona, wamane invite, afika apheke, atye, agqithe. Aphinde futhi agqithe, aphinde apheke, atye, athini? Agqithe. Wayenza lento for amaxesha amaninzi. Lo mama wathi wa-approach indoda yakhe wathi kuye, I perceive that this man is a holy man of God. I perceive that this man is thetha lento carelessly, ne? Yeah, it's a very careless statement. That's thetha kodwa. When you are called to serve, uyakwazi uba loyal kwi-serving, ube endodeni kaThixo kanti akusiyi indoda kaThixo. But ube uloyal, unyanisekile entweni engeyiyo. It's not fair. Inkonzo for ukhonza awuyikhethi, uyayinikwa nguThixo. Uyayithwala nguThixo, uyayinikwa nguThixo. Akekho umuntu othi xa eya enkonzweni abe nengqondo oba ubheka kwi-cult. Uya enkonzweni and afika yonke into iqwalile, akhonza azinikele. Kanti uzinikele embusweni ungenguwo. Did you get the sense? When you serve, when you serve, or when you are looking for a spiritual home, ask for a guidance. Moya ngcwele makakunike i-guidance, akunika umoya wokualula. Ngoba uyawuba loyal entweni engekhoyo. Yayenza isense bazalwane. Bengithetha uthetha into ecareless. Careless kakhulu ne. But inyani. Yabana ne. Inyani lengithetha. Yeah. Now. Ifana. Yes. Ngicela uThixo avule amehlo, siyavana ne? Akuthini uThixo? Yeah, avule amehlo uThixo, avule amehlo. And number 2, yazi bangaba inkonzo ayikhethwa. Inkonzo ayithwani? Uyaplacewa. Inkonzo ucinga uba wena uyayikhetha. Kanti ayinikezwe. Kanti ayithwani? Ngoba lento lapha kuwe ayinawulunga kuzo zonke inkonzo. Andikazi naThixo kodwa nithi ayinawulunga kuzo zonke inkonzo. Kukho abafela enkonzweni. Inkonzo right nayo right kodwa. Hayi. Yayenze sense. Amen. Anti amen.
yona inkonzo ngiyakwazi uyikhetha. Inkonzo ngabayikhethiswa ngama-chorus. Gqitha ama-chorus. Ujonga umnikazi wayo uba le nto ayibeke kuwe idingeka apha na. Ndiyayenza isense. Xa ndithetha yandixothi nini. Umfundisi ungathela mhlobo ngathi kwi-altar. Trust me. Inkonzo ayikhethwa and umfundisi akavotelwa. Fundisa akavotelwa. Umbizwa luvotelwa. Now this woman of God, she perceived ukuthi this man is a man of God. He's the holy man of God. This man that I follow, the man that I serve, yindoda kaThixo. Ayithi akanazi impazamo. Amani bana bekhona kwenye game disakwenza inkonzo ye deliverance ngifuna umuntu owenza deliverance bona ekhona. I think ngihleli wena kwena nabazalwane ngisithi kwenkonzo lini ufuna umuntu ozawusho ndifuna i-night prayer so kwenza inkonzo ye deliverance. Now nginabantu ngike ngifuna umuntu ongumfundisi cha ungumzalwane. Umuntu ongumfundisi cha utheni andaba ngiyavakala na ngoba uyakwazi ukuba ngumfundisi ongenguye. Ngifuna umzalwane. Umuntu onayi-track record yoba yangenwa nguYesu. Ngoba udaba lalento lusekungenweni. Ayiqali nje. Iqala ngawe. Kungekho abantu. Uthi Nkosi ngiyavuma. Ngempilo yami. Ngelakasha uvumeli kuba ngumfundisi uvumela uba ngumntwana kaThixo. Ayijiki impilo yakho. Uqala umsebenzi weCalvary empilweni yakho. Ungene ngekango lobuzalwane. Anathetha uDavid athi lilweni isango. Angena ngalo amalungisa. Isango lohamba noThixo vuma ukwenziwa umntwana kaThixo. Abanye bangena sesenza declarations. Abanye bangena sesenza inkonzo ze-altars. Kodwa phikala khona. Umamkele na. Bayinkosi nomsindisi wakho. Ungazibala zonke imini kodwa nothi usuku. Ndamkela ngalo uYesu. Sengathi ngiyayibona lo mina.
phansi. Yabona ngingalibala usuku engawodenwa ngalo. Kodwa ngeke ngilibale 15 kaJune. Diseyunithi eMthatha. Umfundisi uMusuphi esithi ngibani nalo uvele eBotswana. Uvele eDonga utole ukuthi uGumbi athanga ingubo zakhe. Siyakhuka. Ngiyakhumbula nomini ngo-11 ebusuku. Kwathi akusekho nempunde na. Ngiyazibona nginyuka ngibheka kwi-altar. Ngivuma uYesu. Ngivuma uYesu. Ngingazilibala ezinye imini kodwa not imini yokukhanala izwi likaThixo. Inkonzo, it's a spiritual home. It's a spiritual home. It has to be given, not when we get. Yayinikwa. Yayithwani? Kukho into lento yiyo apha ongekho ube yiyo kwenye inkonzo. uThixo wazi nendawo apha ifoundation yakho emayokhiwe khona. Yazwa uThixo. Yazwa uThixo. Yazwa uThixo. Now ekukhonzeni kwethu uThixo masingamkhonza uThixo ngecala lokuvutha. But masimkhonza uThixo right. And xa simkhonza right, ivesi masizazi. Ngoba ukuphila kwethu kusezwini likaThixo. Ubomi busezwini likaThixo. Ithi iBhayibhile bonke abakholwa kuye badlulile ekufeni bangeniswa ubomi obungaphakade. Ingayithetha kwincwadi kaJohn ithi uyise uyamthanda unyana. Zonke izinto uzinikele esandleni sonyana. Lo akholwayo kuyinyana unobomi obungaphakade. Kodwa ungakuviya unyana ingqumbo kaThixo phezu kwakhe. Sisizathu soba silandele uYesu yinto uba izinto zanikelwe esandleni sikaYesu. Yavalala bazalwane. Xa bebuza abantu waye ulandela uYesu. Into sikuyo John chapter 1 verse number 35. Into sikuyo simple. Into awufika kuThixo uzawufika ethe into usifunayo. Sibulowa ngishiyana. Udata sima yena athi ndimi indlela. Utho yena lo sihamba naye. Akayikhombi kwenye indawo ukuthi ndimi indlela ingomfundisi but indlela uthi ndimi indlela. Ndimi ubomi. Ndimi inyaniso. Okholwayo kum noba befile uyavuka. Okholwayo kum noba belahlekile uyabuya. Wakusukholwe kuye awukwazi ufa wamkela yena. Abefile uyavuka abelahlekile ngokukholwa. Athi uPawulos ebhala ukuba ubani yena ubuKristu bonani into zakhe zonke zisuka zabantsha. Athi into ezidala zidlule bonani into ezintsha nazi zifika kulo mntu akasazalwanga ngokuthanda kwegazi lenyama, zelwe ngomoya. Sake safika eMthatha nomfundisi uTetese eseMthatha into yakudala. Xa sifika eMthatha sihleli siyatya kwafika omnye umfundisi wathi chini lapho wathi noba kuthiwa niyathanda ungomgqibelo lethu ngecawe
Aniziba sesicaweni zenu. Sathi nathi la bemthatha. Wathi ngicela nize enkonzweni yami. Nize phi? Enkonzweni yami. Wathi ngicela nize khona. Safika sayimthatha. Uthi ke xa nifika phayana ngicela nishumayele uYesu. Utho nomfundisi. Ngicela nishumayele. Uthi abantu bami xa nifikayo nizababona. Uthi zange uYesu bamfumana. Ndashumayela mna. Nothi uYesu uthi nishumayele. Uthi abazi Yesu bazi mna. Uthi ndiyacela khanyonika aba bantu. Uthi mina ngisakwazi ubanikela into ndibanika mna. Uyabuza uthi he le ndoda yasibhidele sawuthini wasime for ilula uYesu inkosi. Isani kumnonke nina enibulalekayo enisindwayo ngomthwalo sizawunikeza ukuphumla. Thabatha ijoko yami nilandele nifunde kum ngoba uthi yami ijoko ilula wona umthwalo awusindi. Nanto bazalwane ebazalwane yiyo leyo vuyo iphele lapho nonke nina nisindwayo enibulale before sibathembise amagama esikhlinga nesiyebhele sibanikeza iklasi nzima ake siqala sibanike uYesu. Ake siqala sibanike uYesu. Phamukula sibaprofethe phamukula sigwenadini ake siqala sibanike indoda yaseKalvari igama layo nguYesu. Umathaba yakhawuleza unyangele mihla thina hamba nabantu. Hey man, take me back to the train. Yes. Sizamdlula zonke izinto. Wakalelumile. Amakhasi onke azamdlula. Umhlaba wonke uzamdlula. Ngathi khona indoda yaseKalvari. Ikhona indoda kaDoda. Unyama kaThixo. Ungumlomo wethu kaDavide. Hlala phansi. I have something to live for. Ingxaki into inkonzo ze-advance kakhulu. And xa ze-advance zake zashiya the core message. Sinazo inkonzo ezinetitle ezi-right, Goliath must die. Sinazo sinenkonzo ezibhala amagama kakuhle iSunday kuthiwa Super Sunday. Siyazibhala nje kakuhle kwi-flyers zethu. Namhlanje ake sibuyele etyeni lembombo. Athi Nkosi lityele siseko limile lithenqi linombhalo athi Nkosi yabazi abantu abayo athi kuwo abasuke lonke ukungalungisi bonke abantu benzayo mgama siphethe igama onamagama ebishop azawubhanga onamagama abapostile azawubhanga onamagama abaprofethi azawubhanga onamagama abafowufonda azawubhanga igama yisolo uyena nomnqanjwe kungemese amaphakadeni igama leNkosi Yesu igama elinamandla athi eBhayibhile
Ngibamba lo kuthethwa ngayo kwezi sibhamu. Ufika uFilipi ethenweni. Ngiphethe iBhayibhile liyafunda. Lithi wayenjengemvu phambi kwabachebi bayo. Elulamile phethe esiphambanweni. Kwafika indoda esento Yesu yabuza uba uyayazi le nto ufunda ngayo. Yabuza le ndoda ndingayazi njani ngekho umuntu ungixelele ngayo. Kubani lo kuthethwa ngaye? Kodwa kuthethwa ngoYesu. Indoda yaseCalvary. Indoda yakhonywayo. Yaseyikhonywe le ndoda. Kodwa seyiphansi ithwele umnqamlezo. Bayikhumbula uba abakwazi ukuyishiya phansi ngoba le ndoda ikumkani. Xa kufika emnqamlezweni kubhaliwe yona ikumkani yamaJuda. Indoda abathenga bayithobayo beyibulala ayafa. Ufa kufikile but ayafa. Ngoba ithwele ubomi. Hlala phansi mdlali. Nangu Yesu. Nangu Yesu. Nangu Yesu. Batabani kusini. Batabani kakarama. Batabani tsunami. Hontakashi pakasani. Hola takoshi. Batabani unyangele mihla. Mathoba yakhawuleza. Harapakasano. Babembiza ngesiphiwe Jehova Jireh. Jehova Shalom. Jehova Mkadesh. Jehova Rafa. Shapaka. Teleketekesano. Jehova Shama. The Lord is my banner. Niketekesaka. Imivumo yake siphilisiwe. Akasini lakhe sengathi sono. Iprostitute ziyabuya. Isikweni ziyabuya. Abehli bayabuya. Akasini lakhe. Odakakasapaka. Niketekesa. Wake wafa nango Yesu. Nifike sihambe kakhulu. Xa nifika nafika sesithetha ngeenkonzo ze-altars. Ningayazi uba le nto iqalephi. Xa nifikayo nafika sekuthiwa it's a night of breakthroughs. Ningayazi le nto iqalephi. Kodwa namhlanje ndifuna ukumemezela about the night of salvation. Apha abantu sibabizela kuye. Sithi bani linye lenkomo. Wami umthombo wagazi. Asibabuza umnyongo wami nalo mthombo. Nalo qala lakho. Athi ngowegazi. Bomboza mthombo. Ifike sesihambe kakhulu. Sesithetha nge-prophetic seed. Ifike sesimke kakhulu. Sithetha nge-anointing service. Kanti umsindisi sesimshiya ngasemva. Namhlanje siyamtsala. Sizothi hamba phambi kwethu. Hamba phambi kwebandla lakho. Ongayenzi asiyenzi. Ongayithethanga siyithethi. Esingakubonanga uyenza siyenzi. Esingakuvanga uyithetha siyithetha. Senze intando yakho. Sizobuyisela intando kaJehova ebandleni lakhe. Sizothi mayenziwe intando yakho emhlabeni njengoba isenziwa nasezulwini. Baba wethu ongcwele. Yiso wenkosi yakhe uKristu. Aliphathwa ngobungcwele. Igama lakho aliphathwe ngendlela eliphathwa ngayo. Igama lakhe aliphathwe ngobungcwele. Othapakash ketekesia entakusakaka antakashipa yentekesa wawethu wasemazulwini.
ivangeli yoxolo. Awukwazi ukuhlala negrudge yeminyaka. Sixolele izono zethu njengokuba nathi sibaxolela. Alaphathakasha eketekesana ulantakusha. Ncwadi kaLuke chapter number 6. Funani tanci. Funani tanci. Ubukumkani bamaZulu nobulungisa bakhe. Saye zonke ezinye izinto zawulandela. Kodwa qala ubukumkani. Ingaba sewakhamatha ngobukumkani. Inkosi yobukumkani sewayifumana. Funani tanci. God bless you. Fala phansi. Hayi. Uboniwe evukile uKristu. Linganikhonzi ngoba zange ndife ndivuke. Noshemba kavukanga. Nomkhanyana kavukanga. NoMohammed akavukanga. Ayikho indoda evukileyo. Indoda engene engcwabeni yakho ngaphela. Igama layo nguYesu. Hlala phansi. Ngaba sendaweni right na. Kama Nkosi sendaweni right. Kama lo mfundisi ufanele ungikhokhela. Does he qualify to be called my man of God? Yini bazalwane siphathe salahlekisa abantwana bethu. Sawubashiyalela phethanga nto. Bephethe iqhweqhwa nethomo. Kanti before uqhweqhwe kwingangalala. Kwangena amafohloso. Enhlizweni. Nasi simanga. But Vale, this was not just
an ordinary woman. She was a superwoman, a noble woman, wealthy, honored woman. Hangomuntu nje, into serious. But ekuphakanyisweni kwakhe nento yonke, umoya wakhe usaphilile. Listen. Kukho abantu abaxa bephakanyiswa nguThixo balahlekwe nguThixo. Abantu abaxa bephakanyiswa balahlekwe nguThixo. But this woman iphakanyiswe nguThixo, yathi sayipha phezulu yaphinde yabona. Abantu phakanyiswa nje kunikwa uThixo amqasha phela waterfront. Ajika be waterfront ngibalo kwalo Thixo. This woman, Bible it she was noble, a woman of character, noble woman, esteemed woman. Iprofile yayo iphezulu. Semajukujukwini ayoshakalala. Thixo isikelele kodwa yakwazi ukubalansa ubomi bayo. Yathi ngexesha ngiphakamisayo spiritual sight sami mathi ngalahlekelwa siso. Ngalahlekelwa ubutyebi lento zikaThixo. Even when I become a millionaire, I'm a millionaire, a sharp spiritual. Kukho abantu babhidiswa nayi education. Fumanisa ungelafundi wayimaster isitosi uthenze wena wafuna la diploma ngenamsebenzi likulangisayo. Kwaphoncuka nalo Thixo. By the way, even this thing of God I don't understand. But this woman, noble woman, I perceive that this man is a holy man of God. This man is a holy man of God. He's not just a man. This man is a divine man of God. He's called by God. Isiwe. Kucholo mama. Uthi andibasike sayiyeka le season ethelwe nguye yagqitha nemfundo esinayo soze sinike yona. Yavala. Kukho izinto ezingathengwayo imali. Kunto ezingathengwayo imali. Ngeke ndenze story apha ngenyimeni sithi indoda yayisisityebi kakhulu yasweleka. Kwiwili yayo yabhala yabiza yayolela yaqandifayo. Ngicela ibhokisi yami. Apha kuyo xa nifakile izandla lezikhuphe ngaphandle. Number 2, abantu abathwala ibhokisi yami bizani the best doctors in the world. Ogqirha baphume ezandleni. Ibhokisi yami ithwalwe ngabo. Xa ndihambayo imali yami yonke niyiphose phambi ezinyaweni. Ukubheka emangcwabeni nilahla icholwe ngabantu. Uthi into endifuna niyazi ile. Uthi entabangela ba ibhokisi yami ithwalwe ngogqirha. Kufuneka bayazi ba xa kufikile ukufa uThixo ezokuthatha nabo bayancama. Uthwalwe ngabo. Aba uthi abanyanga kakhulu uthwalwe. Obesibini uthi izandla into abantu izikhuphele ngaphandle ndifuna babona abantu ba yonke into bendinayo ndihambe. Abayibone. Sometimes sithi pri zinto zalapha. Ngoba sifike sekuphakanyiswa iwealth kakhulu endlini kaThixo. Noba sekungqinwa unqabile uvuka uthi ngibulala ugqirha.
ugcinwa ulalo Yesu ngithwaleyo ulela ngigcine ndiyintombi baphi namhlanje ubungqina uThixo unika imoto uThixo unika ubungqina batshintsha because kutshintsha imessage epulpitini i-emphasis ibe kwizinto ezibonakalayo. Take us back, man of God. Take us back. Phela salobungqina salobungqina sasime Trinity ufike uhamba ngeflops uthi ngizobulela uYesu yamgcina umfana bulela ugcinwa iphakama intombi ithi ndiyintombi bulela ugcinwa bulela ugcinwa bulela uthini abazalwane naniphi nina umuntu uselethenga imoto sasingakhe sive kungcinwa ngayo because yayingeyonto iwa into ewa yayikungenwa ngumadida ikhona ikawe akhe nithi amen. Mamela ke, let me balance this. Ayikho into erongo ekusikelelweni nguThixo ngezinto but aziyo ipriority. Kuthiwa funani tanci ubukumkani bamaZulu nokulungisa zaya zonke ke ngokwezi zinto. Siyasifuna uthi ba wena ngicela uThixo ungawufela emkhukhwini ngicela uThixo athi sibe nayo experience wehlala phezulu kolwandle nothi emonwabisi phezulu kolwandle lusirious Sevan that experience ngoba uthi uncwadi kaIsaya xa nithe nakholwa navuma niyawuthi into ezilungileyo zelizwe. Xa nithe nakholwa nathini navuma funeka uqala ukhole uvume. This woman is power. This man is a man of God. This one. Holy man of God. Indoda. Umama usemaqhuzwini. Phambi mama nje. Umoya wakho ucalula nobona usesharp. Awuvalwanga few thousands ezikwi-account le-millions account usesharp. Awuvalwanga nje yiwivi ye-2000 usesharp. Sharp. But this man is a man of God. What? Now let us take it into another level. Let us build a place for this. Abantu abakwazi ukopha umsebenzi kaThixo ngabantu abaspiritual. Abantu who are able to see. Abone. Libi ibandla elixhomeleke kumfundisi. Eli-operate ngathi i-cult. Abantu abekho independent. Amen. Because when you come to Jesus, funeka ufunde uba independent. Athi umfundisi na ungamfumana efonini uthi okay akafumaneki kodwa uYesu ukhona. Phakame kwakho uthe egameni lenkosi uYesu. Utsho wena. Utsho wena. Kantsho eQueenstown ngiyonikela abantwana bami kuBishop Mngcaso. Ndamfonela Bishop Mngcaso masibane eQueenstown. Ndibheke ekhaya encwabeni. Ababize inkomanda ajonga bendine branch apha ayisekho lo branch. Naba bazalwane. Ngicela ubanikela kuwe. Ngathi kubo izishumi zenu aseze eKapa ziza apha eDivine. Why kunjalo andiyocult. Hallelujah. Andiyocult. Ababazi ukuthi bekhonza befidwa pha eQueenstown but besidla amandla abo. Yali kubo ninganikela kumba but isishumi senu siza.
ayikho la nto uba uthi uhamba usegoli ukwamfundisa udineka ubuthi my father kabu bishop no, make that man of God your. Amen. That is the correct principle. Because kwayona leyo nayo ayikho kodwa ikhona. Ngoba kukhe kwabangiswana uApollo noPaul. Ethomnye ngumzala lo athi uPaulos ngowa wathi uPaulos kanti ukhonzwa bani? Kanti ukhonzwa bani? Uthi mina ndatyala omnye wantsentshela kodwa umlimi and the owner. That is the correct doctrine. But abantu bayoyika uthetha izinto because boyika uluza abantu. Abantu ngaba kaThixo. Xa uThixo akunikile abantu kunikile abantu. But enento ndiyifuna nendiyirhalelayo ukuthi abantu abalandela apha beHouse of Glory ingqondo yabo ivuleke. Ungabi nesazela sento engekhoyo ucinga urongo because wenziwa rongo ngumfundisi wakho. Chapter number 26, verse number 2. Ndiyavala. Inoba yephi lo ncwadi le? Print out. Proverbs. Imizekeliso. Ndiyayeka ke ngoku. Bisikelelekile. Bensumela eKhayelitsha. As the bird by wandering, as the swallow by flying, so the curse causeless shall not come. Amen. Ithini kwenye version. Like a fluttering sparrow, a darting swallow, an undeserved curse will not land on its intended victim. Good. Ithini le yakho mfuna unasisha? Curses cannot hurt you unless you. That is, your English is simple. Now listen. Kanvalayo. Yabona sikho. Noba ngingakumisa mamele ne dithethe izwi le-curse phezu kwempilo yakho. Siyavana ne? iBhayibhile ithi isiqalekiso ongasideserviyo sizohlala. Hallelujah. Suba i-victim yabafundisi abantu bayaqalekisa kube kungekho sizathu. Uwe ofuneka unike i-curse isizathu sohlala. Amen. Same as intsikelelo. Noba intsikelelo ingadeclarewa izawubhabha. Ithi iBhayibhile ithi amazwi ekhesa ayabhabha. Athi njengentaka ekhangela umthi wohlala but awayifumani. Ithi ke ngoku lo mazwi esiqalekisho kufuneka wena uwanike isizathu sohlala then azawuhlala. Nentsikelelo ndingathi God bless you azawuphuma pha. Apha until wena uwanikeza amazwi lamazwi isizathu sohlala lathi uthi bakusikelele usikeleleke. Na lo mama ndiyavala ke ngoku wakhala endlu ke lokhilela endlu wabuza lo uEliya wabuza lo mama kasokheleni wabuza ba seeing that we have gone through yonke lengxaki for thina ungenzelwana. Siyavana ne ndifuna ujonge ngexesha beninika ukutya zange ayithethe le wathula watya qha but now xa sebekokhiwe nendlu waqonda no it's deep now it is. Namhlanje ngizokuxelela ukhonza kwakho uThixo noma kweyiphi area makube deep. Hallelujah. Ngoba yeyiphi into yenzayo mayibe sukwenza nje. Amen. Sukwenza nje wonke uzibane nebantwini abanzileyo kodwa wenza akube deep.
jonga yibaxe yenza njani makuthi awuyayibaxa ke ngoku Ina ufuna uzithandisa ngophi uzazithandisa ngabani so uzazithandisa ngabani akamondweni Amen. ndim umuntu obekiweyo simple ndim umuntu otheni ndim and if uthi kuyakusebenza kumele ngirecognize loo nto because ndim ikango nomuntu ozawuthetha intsikelelo ndim serious ndim umzekelo njengoba umsela ipasika ne akukho ndim ofika i-13 ndim ofika i-13 ndiyadinga uyazi hayi ndifuna jonga xa useva noba singayivela njani uzawuthanda uyazithandisa injalo uzawuthanda xa usenza into erayithi uzawuthanda ya uzawuthandwa xa kuthiwa into enziwa yile ngalo mayingaziwani akuxelwa mna ndiyavala nongalo mna na lo mama wagqitha waphusha ilevel ye-serving yakhe what I'm building a house I'm doing what I'm building a house yayi-agreement yenomyeni wakhe bayakha xa befika what endoda no nobe ngithule ndenze ngathi ngiboni jonga yenza ade nobe pretender vele nobe pretender thini vele afika ndiyabona wathi ke yazi bombizi uyazi uba kwi-level yoserver ezakwenzela uthuko ebantwini ufuna ubuye umva ungabuyi imva yenza ukuthi kuthenga into ethile yithenge mabayazi bayaziwe ayithweni if uthi kukubizele uworshipper apha and umuntu ethandazisayo go deeper sisinika nje le nhlenge yeworship sifuna into enzongonzongo emthandazweni go deep ekushumayeleni sesiphathela inhlenge umane udibanisa phana pa-cut and paste we want something esiwakuthini mamelani ke ngoku wathi angenzelwa ntoni wabuza ungenzelwa ntoni uthi lo mama no jonga ndihleli phakathi kwabantu bam ndinomzi nento yonke right all is well uthomnye no uthomnye yaphi ugehazi avele ugehazi athi no jonga kanamntana kanantoni ayikho into erongo ekuxeleleni umfundisi wakho ingxaki yomnye umuntu ndithi umfundisi not mina ngixelelana akhona irongo mama usundla into yokuza kum uthi umama ingathi unengxaki because ndim umuntu ofuneka emsekubani ugehazi uthi lo mama njengoba ethi akanangxaki unayo ingxaki akanamntana sometimes we bury our desires so deep up to 11 yocinga uba akhona into ziphinde yenziwe kuba lo mama wayeseyingcwabile le Amen. eqoma ncamile kuleni area but still ngizamkhonza uThixo bangapha abantu abalapha bakhonza uThixo bencamile serving God kodwa sencamile zamkhonza yena kodwa xa kuthethwa le area kuthiwa uyambiza uthi yisa uthi woman next year this time you shall uthi don't mislead I'm retracting back to the sender so this woman ndiphoxeka man of God ndiyibuyisela back andiyamkeli andifuna uphoxeka andifuna uthini uyabuza uba why uzawuraisa ii-hopes zam why uzawundenza ndiphinde ndithembe kwakhona wakwabona sowuphoxwa indoda itilaka iphela nayi-confidence ngathi uyagula ndoda kushiye sithubeni thatha yakho intsikelelo uthi andiyamkeli uthini uprofeta kajiki uthi jonga next year noba uyamkeli izakwenzeka next year izawuthini izakwenzeka waphuma eBhayibhile ithi wanayo umntana wathini umntana ithi umntana wagula umntana wathini
Mamelani bazalwane. Siyakwazi ukugula sizinikwe nguThixo. Hallelujah. Yayenza isenzo. Abanye sigula ngoku. Uthi udawuthi uThixo ukunikile nyani, uthi enjoy ukuthi kodwa iyaphela. Iyakwazi ukugula intsikelelo. Ayagula nje yafa. Ayagula nje yathini? Ukufa kwayo akuthi kungayinikwanga nguThixo. Amen. Yaphuka. Yaphuka. Xoxa emsebenzini ubunikwe nguThixo. Futhi ugcotheke iphele ibusiness ubuyinikwe nguThixo. Phela yonke into iphele, phela umthando ubunikwe nguThixo uphele. Phela. Uba uzawuthini xa uThixo uphinde uboleka? Lo bekunikile wona umthando. Aphinda uthini? Uzawuthini ke ngoku? Xa uThixo eyigcinile befuna mayi-20. Ingane nayicala ngama ngothetha nina nithathele umuntu. Athathele ubheke ezulwini. Some of the divorces called akusiyo kaSathane. Kuphele ixesha uThixo belisikile. Lento befuna uyi-achieve through that couple. No. uSolomon uzalwa ngubani? Ubani umama? Ubathisheba wayengumfazi kabani? Ka-Uriya. U-Uriya ngulo wayetyelwe ngubani? Nawutsala phantsi kwezitulo nonke. Niyayazi njalo. Ningathi ke xa nixhoma le clip ku Facebook, ephilelwa kuSolomon, he became the man. Uyokhe uthi uDavid afuna ukwakha itempile uthi no, ukhona endizenyulela yena. Lamfazi wena. Lo amthatha amfumene emfazini wo umuntu. Thixo segqithile kulonto. uRiya ufile ubulaliswe kuDavid ngeyelenqe, but uThixo uyaqhubeka nepurpose yakhe. Because kwa ukufa kuThixo ayiyo lento thina seyibonayo. Na mamela ke wafa umntana. Kuyavala ke ngoku. Xa sifayo umntana. Lo mntana uthathwa usuka kuTata egula. Utata uyambuyisa uthi msele kumama wakhe. Uthi msele kubani? Mama. Because kade indoda khange be involved. It was not idea yayo ukuza kwalo mntana. Inayo nento engamkhokhela umuntu engamchana kakhulu lo mntana ngathi ngona man of God lo mntana. Khona into engayiqondile. Njengoba kufika le nto siyakhela legumbi, umfazi umuntu engamithi for 30 years, le nto kayila lapha yamitha lo. Ndiyacinga nje le nto kuba yayimaleni. Nasi ingcinga ezinjalo. But wambeka umama wamgcina wasweleka. Akube swelekile jonga. Wamthatha umntana, wamthina umntana. Lo ubhubhileyo wayongena egumbini ebelokhiwe ngubani? Uye. Ngoba xa usakha lonto uyenzayo wakha igumbi lakho lokuthi ingxaki zakho xa zithe zafa zavela ube nendawo. Wangena xa efikayo wama kulaa mnyango wayeme kuwo mhla wayereceiva lelizwi. Waya kulaa bhedi wayeyithengile wayibeka. Wafika wabeka umntana. Wawugqiba wavala emnyango. Wathumela kuTata umntana uba ndicela andibuyisele andikhulele inqwelo nenkwenkwe ndifuna ubheka kwi-man of God. Uyabuza uTata uthi ayosabatha and ayo full moon uyothini endodeni kaThixo. Ngamanye amagama wawungasuka endodeni kaThixo uyithini uyibona. Ingaba yonke into right uthi lo mama all is well. All is well. Umntana ubhubhile but lo mama akaculi lonto ingoma ayiculayo all is well. Wahamba yambona indoda kaThixo siza yathi kuwe gazi nanga umsunane gazi but one thing engifuna uvala ngayo yiyona umntana ebhubhile lo mama khange alungiselele ifuneral walungiselela imiracle intikelelo ifile akanalithuba lomona over the blessing organize intikifuni umncwabo tonton hayi khona aqala upreparation for intikelelo a miracle wathi angikhangele for a miracle bangapha abantu abathanda balahlekelwa zizinto wama kwiposition yoncama xa ibhubha lento yakho wakhangela indlela oyingcwaba
Namhlanje ngizokuxelela noba yintoni eyafela ezandleni zakho. Start preparing for. There's a miracle that is coming. Ungayilahli imoto. Ungayilahli ezo papers zalo business. There's a miracle. Umfazi khange. Thexo ebuza uGehazi. Wabuza uGehazi, is everything? But all is well. The police. Uhle konke. Yafika indoda kaThixo nayo. Xa sifikayo esiya ezinyaweni lomfazi. Wanqanda banqanda uGehazi. uGehazi ke ngokulena indawo kumele iprotocol kumele ntoni? Ngokutheka ezinyaweni zendoda kaThixo bavala. Wakhala kanti yeke neso. Yeke nathini? Yeke nathini? I-protocol i-right. Injani? I-right but ngeli xesha kufuneka efikile. Siya-understandani? Ngoba indawo yokufika endodeni kaThixo uyakhila. Jonga, can I tell you this? Kukho abantu ongafona ngo-2 ekuseni. Ngo-2 ikayikhala ifoni uyijonge uthi ngubani ngiyanyanzeleka ndimbani. No, mna imfoka nini? Ndimameleni. Ndithi ubani? Ngo-2 nini? Ngiyanyanzeleka ndithini? Mbambeni. Ngoba lo mntu undinikile izizathu zokumphendula ngo-2 ekuseni. Amen. No, inyani ulakhile igumbi. Omnye afone ngo-2 ekuseni. Because igumbi bazalwane ndiyavakala. Ndizonifundisa inyani. Ndizonifundisa ntoni? Ndizonifundisa inyani. Bangapha abantu okade ubanika ipriority. Amen. Nampu i-calls. Ngoku noba sebefuna ingathi akusafuna ngamntu bangaphi empilweni yakho. Jonga. Utata umntana wakho ngoyisabhadlile. Wena uyafona nini? I-call yakho intsibele. Siyavana ne? Kodwa kwithuba ngokubomba ambona next week. Yampolisa. Siya-understanda? Lo mama wacazayo emvala wathi myekeni. Waxa sifikayo wathi ayikhona. UThixo undifihlele. uThixo wenze njani? Into enzeke kuye. Masambe siyofika endlini yakhe. Xa befika endlini intsikelelo ifini yavuswa. Namhlanje kanivalayo. Sizawuvusa yonke into ebe ifumaneke kule altar. Noma ibife kangakanani. Noma ibife kangakanani. Sizawuphinda siyibuyisele kula altar. Le yayirilisile ikwayiyo ezawuphinda iphakamise. Asimele ngenyawo zethu. Igumbi yakhandoni xa usakha igumbi nokuthe ulakhela inkonzo okanye ulakhela iman of God but ulakhela ingxaki zakho. Ulakhela ingxaki zakho so that anytime kuba kwingxaki ukwazi uba ne-access. Ubheke egumbini. Ubheke phi? Ubheke egumbini. Ngoba ziyakwazi izinto uphela. Siyakwazi uthini? Yaphela izinto. So this woman of God wathi kuthiwa kwafika indlala kwela lizwe wemka ekumkeni kwakhe wabuya amasimi ethathiwe nemfuyo ithathiwe nezindlu zithathiwe. So xa sele utshintsha isizini yoba abuyele back elizweni lakowabo wafika sengena ndawo hlala engena mali engena nix
mamela ukumkani uhleli noGehazi. Ukumkani uyabuza uba ye man khawungixelele man nithi uElisha wayendlani nalomama. Uyancokola ke uba wenzani. Uthi ke uGehazi uElisha wa profeta phezu kwalomama engafumani umntana. Emveni kobe ekhe igumbi lomama le ndoda kaThixo wafumana umntana. Uthe esathetha ngaye wangena lo mama. Wathi uGehazi kumkani lo muntu nithetha ngaye nanku. Lo muntu nanku engena. Wabe ngelixesha amasimi akhe lahlekile bengavuma abantu umbuyisela. Wafika waxela istory sakhe kukumkani. Wathi sewucacisa ngokwacacisa. Wathi ukumkani mamela. Ube izinto zenzeke emveni koba wena wenze le into. Wathi ndiyathumela makubuyiswe onke amasimi. Abuyiswe neprophets zaleminyaka ebelinywa ngazo engekho yena. Lamfazi kwabuya yonke into. Akawadla amandla endoda. Kawadla. Bible ithi singetha amandla ekwenzeni okulungileyo. Sizawuvuna ngexesha elilini. But uyazi ingxaki yethu iphi thina? Bambe anandifuna ukuthela lento kamnandi nje. Yabhala kuyinonke.